Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Datayon ti umuna nga Domingo ti Adbiento. Dawatan tayo ti kaasi ken ayat na kada tayo iti panagrubat tayo iti baro nga kalendaryo. Tapno may sagana tayo ti bagbagi tayo iti idadateng na. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno may kari tayo amakiranod kadagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios ama nakabalin amin, ken kada kayo mat kakabsat, tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko nay. Iso agpagpakaasya ken Santa Maria Agnanay na Birhen, kadagiti amin nga anghel ken sa santo, ken kada kayumat kakabsat, te kakasida kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kamamin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Cristo, kaasyan na kami. Cristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kumararag tayo. Manakabalin amin a Dios, ipaimukad kadagiti mamatikan ka, ti umiso a panagnakam, tapno sabtenda ni Kristo, babaan kadagiti nainsing patan nga ramid. Itigas ta maikaridan tong agtagikwa iti pagarian ti langit. Dawatan mi daytoy gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo ket Apo mi. Isu a makipagbiag ken makipagari ken ka ken iti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Kinuna ti Apo, dumtengen ti tiyempo apanang tungpal ko iti karik kadagiti Israelita ken kadagiti Hudyo. Iti dayta a tiyempo, ikakto ni David iti pudno a kapututan na. Aramiden nanto tinaimbag ken nalinteg iti intero a daga. Inton dumteng dayta a tiyempo, maispalto dagiti tattao ti Huda, ket agbiagto as itatalged dagiti umili iti Jerusalem. Dayto ito ti ipanaganda iti nasyon ken syudad da. Insalakan na tayo ti Apo. Ti sao ti Apo. Yebkas ko ken ka o Apo, ti kararag ko. Isurong kanyak dagiti daldalan mo o Apo, wen pakaamom ida kanyak. Isurunak nga agbiag kas mayan nurot iti kinapudnom, tasika ti Dios amang isalakan kanyak.
Nalintag ken naimbag ti Apo. Isaruro na dagiti managbasol, iti rembeng apag naanda. Iturong na dagiti napakumbaba, iti nalintag adalan. Ket isuro na ida, iti pagayatan na. Iti ayat kang kinapudno, idalan na ida, dagiti amin ang mga nurot iti tulag ken bilbilin na. Gagayam ti Apo, dagiti agtulnog kenkwana. Ket agpadalgedan na kadakwada, ti tulag na. Ti maibasa na adaw iti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Padakkelen kuma ti Diyos ti padagayat yu iti tunggal maysa ken kadagiti amin na tattao. Ket dumakkel kuma akas iti panagayat mi kada kayo. Iti kasta papegsaen nanto dagiti puspuso yu. Ket nananay ken nasantuan kayto iti imatang ti Diyos. Ken amatayo inton umay ni Apo Jesus agraman dagiti tattao na. Kamaudyanan nakakabsat. Nasursuruyo kada kami no kasano ti panagbiag ang makaiayo iti Diyos. Ngem itinagan ni Apo Jesus, idawat ken igunam-gunam mi kada kayo apaspasaya aten nyo pay. Tambuyon dagiti alalagaden ngented mi kada kayo ngaggapu ken ni Apo Jesus. Ti sao ti Apo. O Apo, dumdumi jadi mo, adakin ka Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Addanto pagilasinan makita iti init, iti bulan ken kadagiti bitwen. Dito'y daga masikuranto dagiti nasyon gapo iti butengda iti daranudor ti baybay ken kadagiti dalluyon. Matalimu daw to dagiti tattao iti butengda nga agpaspasungad iti mapasamak iti entero alubong tadinto agsusurot ti urnos dagiti pannakabalin ti tangatang. Kalpasan na agparangto ti anak ti tao nga umay iti ulep ken naindakla na pannakabalin ken dayag. Inton mangrugi dagitoy ang mapasamak, tumakder ken tumangad kayo, taasidegan ti panakaisalakan nyo. Anadan yo dagiti bagiyo, ang mga numalmes dagiti puspuso yo, iti nalabes a panagbusog ken panagbartek ken kadagiti pakasikuran ti biag. Amangan lakit di, no dumteng to akel laat, dahi tangal daw kada kayo. Taumay to akas may sa apalabog, kadagiti amin at tao, dito daga. Agsipot kayo, ket diyo sardengan ti agkararag. Tapno addanto nan anay akira diyo nga agibtor, kadagiti amin ang mapasamak, ken nagtakder iti sangwanan ti anak ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Iti panangrugi ti kalendaryo tayo.
kalendaryo ti liturhiya, ramrambak ti pamati tayo. Daytoy panawan ti Adbyento, panagsagsagana iti idadateng ti Apo, imay idin iti lasag, umay tumanen iti Espiritu, umay iti agdama, babaan iti misteryo, babaan iti simbolo ken senyal, umay babaan iti maibasa, arak ken tinapay agbalin na bagi kandara na, tattao nga natipon-tipon ket adda ti Apo iti sidong tayo, iti adipen na, iti panakabagina, tinaordenan a ministro, upat, nga kita ti kaadda, dahito iti kaadda na, iti agdama. Laglagipan tayo, nagaragragsak tayo, mga laglagip, iti day di mo na ngayay na, nagpakumbaba, nagbalin na tao, imay iti lasag, nakita, narikna, nakapulpulapul. Inaramid na, ti panakaisalakan tayo, ket orayan tayo, nga umay tumanen, ti Ebanghelyo ni San Lucas na ngagan tayo, umay to iti amin adayag, ken panakabalin, mapukaw amin kalpasan na parswaen na, ti baro alangit, ken baro adaga. Tunggal sarsaritaan tayo ng Adbyento, saan lang adadi muna ngayay na, ororayan, padaanan, paspasungadan tayo, ti may kadwa ngayay na. Ken ramrambakan tayo, ti kanayon ngayay na, iti liturhiya tayo. Ti panagbiag tayo, kay papananamat, nga kitaan tayo, bigbigan tayo, siputan tayo, ti kaadda ti Apo, inaldaw-aldaw iti panagbiag tayo. Masaknan iti panagbiag tayo, kadkadwaan na tayo iti panagbiag tayo, masapul nga rug nga kanayon met nga si dadaan ti puso tayo nga mangawat, iti iyay na, iti ibagana, di tayo masipsiputan, adagayam, babaan iti kabsat nga makasapul iti ayat, babaan iti kabsat nga makasapul iti saranay, adagayam, tukayen ken sagiden na tayo, itinasken nga balbaliwan nga kababalin, tapno mayataday nga sumangbayan na. Dayto iti Espiritu ti Adbyento, agpadpadaan, agsagsagana, agpenitensya, agdalos, ti kaunggan ti puso tayo, dagiti kababalin tayo nga hanga mayatada iti kinakristyano tayo, irubwat tayo, datoy nga urbaro nga rugi, babaan iti panagbalbaliw, panagkumpesar, panagpenitensya, pananglukat iti puso, karigit iti mangken nga puspuso tayo nga madina kayat ti agaklon, madina kayat ti agamiris, marigatan nga mangawat karigit tinasken nga balbaliwan tayo. Dayta, tinadawatan tayo nga grasya. Tunggal masindyan, dagiti kandela, ti Adbyento, rumay ray-ray, rumang rangrang, lumaw lawag kumamat. Kastamat laang ti ritmo, dagiti dekorasyon tayo, kadar arkos tayo, ininot, rumay ray-ray, rumang rangrang, lumaw lawag, dagiti pa nakaamiris, dagiti pa nakakita tayo, kadagiti umiso nga bandanag. Katwarningan na tayo, balaagan na tayo, anadan yo ti bagiyo, ang mga numalmas dagiti puso yo, tinalabas sa panagbusog, ken panagbartek, kadagiti pakasikuran ti biag. Kita antay nga dagiti pakasikuran ti biag tayo ket, naibatog, may yataday, may kumplontar, iti relasyon tayo kini Apo Dios. Amin nga ramid tayo, tsikan tayo, kitaan tayo, pakay dedeyawan nga tati Apo, pakay gloryaan nga tati Apo, lakit di takasta, sige. Gumno saanan nga pakay dedeyawan ti Apo, saanan na may yataday, saanan nga may baga, saanan na may bilang apanagsagana. Grasya nga dawatan tayo. Tulungan, tarabayan na tayo ti Apo. Tapno da ito'y manan, nga ramrambak ti Paskwa. Ituro na tayo nga mangsubli, tinapatag nga anag, tinapalabas, mangsagana, iti isagsaganaan tayo nga masakbayan, gramrambak, kanagyamyaman, ti kinaimbag na, iti agdama, sagsagrapan tayo nga ayat na.
ipaay tayo. Daytoy nga panagtitinulong tapno pada tay amin nga saan nga malmes iti pakasikuran ti biag. Pada tay amin nga may sagana tayo kumasa nga pamilyaan, sang kasisaan, may sagana tayo. Ket ti piyesta ti Immaculada Concepcion, may isa nga napateg nga panagsagana pa dayta ti panawen ti Adbiento. Adu nga gundaway, adu nga tsansa, ti ited ti Apo. Tapno kanayon tayo nga may sagana ti dumapagan na, ti sumberkan na, ti umayan na, nga puspuso tayo. Dawatan tayo ti tulong ken kaasi na. Mamatiak iti Diyos Ama, ama nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesu-Kristo, abugbog tong anak na ken Apo tayo. At imaw itaramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutog iti panagturay ni Poncio Pilato. Nilansay ti krus natay ket naitanem. Imulog tayan dagiti natay, nagungar ti maykat. Pachekmet ti Santang Iglesia Katolika, kapanagrinano dagiti sa santo, ti panagapakawan dagiti basbason, tadantumat panagungar ti bagi, kan biagag nanayon. Amen. Kakabsat, ti panilaw ti sibibiaga Diyos, itag-ay tayo as ipapakumbaba iti Ama, dagiti kasapulan tayo. Apo, denggam tigimong dagiti tattaom kuna tayo. Apo, denggam tigimong. Para iti sa pasap nga iglesia, tapnukan kanayon kuma ang mapapigsa, ti puso dagiti mangidadaulo, ket nan anay ken mataginayon kuma, ti kinasantuda. Iti kasta, makita dagiti tattao, at isimbaan ket napaypayso a sakramento, ti panakaisalakan, kumararag tayo iti Apo. Tapno kanayon kuma asilulukat ti mata dagiti mangiturturay kada tayo iti gobyerno ket makita da ti kasapulan ti kaadwan ken mabaliwan dagiti saan nga umno nga aramid kumararag tayo iti Apo. Apo denggam tigimo dagiti Tapno agkamang kuma ti amin a tao ken Kristo babaen ti napaypayso a panamati ken kuana nga isumeten ti mangiturong ti panangbalbaliw ti panagbiag, kang runaan na unay iti daytoy a tiyempo, ti panagsagsagana, kumararag tayo iti Apo. Apo denggam tigimong dagiti tattao. Tapno kanayon kumaan na buslon ti puso dagiti amin a mamati, nga agayat, ket agbiagda, babaen dagiti na Kristyanuan agalad, kas iti panangibiyag, dagiti nagkauna a Kristiyano, ti pamati da, kumararag tayo iti Apo. Apo denggam tigimong dagiti tattao. Para kada tayo amin nga ada dito ita, tapno kanayon kuma, asi sasagana tayo, ang mga klon ken Apo Jesus, intun umay na ipaay, ti idigyana, a panangisalakan, intun maudi nga aldaw, kumararag tayo iti Apo. Apo denggam tigimong dagiti tattao. Managayat unay nga Ama, iti napalaos a panagayat mo, impaay mo ti panakaisalakan iti amin na tao. Inyag mo tinadaag ka panagbiag. Ipaay mo kadi nga indengam dagitoy nga ununoy mi. Magpaymat lang iti pakadedayawam gapo kan Kristo nga Apo.
Kumalarag kayo kakabsat ko, tapno, dagito'y daton tayo makayayo, iti Diyos Ama, aman na kabalin amin. Awatem kadiapo dagito'y daton, ngeruknoy mi itaken ka. Inalami ida kadagiti imparabor mumatla kada kami. Katiroknoy mi idaken ka. Ipay mo kadit at ipanagserbi mi ken ka dito abiyag. Agbanag apakagunudan mi iti agnanayon apanakaisalakan. Dawati mi dito gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbang. Anong mikat pa kay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso gyaman kam ken kaapo. Na santuan nga ama manakabalin amin. Kanagdanan na Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Isuy didamo na ti may inkawas na tilasag mi anakurapay. Sinungput na nga intungpal didinggakat mo. Kadagiti tiyempo akadaanan. Tapninton pidwanan ti umay. Kad mapakuyugan iti dayag akaranyagan. Isunton ti panangawat as silalatak, iti sagot na kinagasat, ngayon karina, kat namnamaan mi, as siriridam. Magkidanggay kam kadagiti anghel, kanarkanghel, kami na trono kan dominasyon, amin na bunggoy ti langit, ikan tami timno ti panakaydaydayo mo, kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti apa arswa, ti langit ken daga, napno day ti pakay daydayawa. Husana ti kangatwa madaydaya ti umay tinaga ti Apo Husana ti puno unay Apo, abig ka kinasanto. Sikat gubayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipaimo ta Espiritom, amang pasanto karagito daton. Tapno pagbalinam kat ipaimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi ay Jesu Kristo. Isu disakbay ayawat na, si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa ninted, karagiti disipulos na kat kinanana. Alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, so mayawat to amay paay kada kayo. Kastama na kalpasan na di pa ng rabida ng alay iti kalis, nagyaman manankan ka sa ninted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti barokan agnanay na tulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo kan iti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramin ninyo daytoy apang ilaglagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami iparangarang ti ipapatay mo o Apo agingga iti yaay mo iti panangilagip mi iti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo
ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dito saklang mo katagserbi kami ken ka. Dawatan mi apo tada ka mamakiranod, iti bagi kandara ni Kristo, pagkay kaysaan nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pa maputi iglesia mi ti sangalubungan, parayrayam tayat na Diyosan. Laglagi pa ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanamin a papadi. Laglagi pa amin a pimusayan, awatam iti sidong mo pakitaan dagan ka. Ipay mo matagaasim kada kami. May kari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kad makiranod kami kananggasatan a Birhen Maria ang ina ti Diyos. Kanagasat nga useng esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo na kapudnoan nagserbigan ka. Makikadkadwa kam tukad met kadakwada. Amangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapu ken Jesucristo anak mo. Gapu ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, tamin adayaw ken gloria, idag na nayon ngawan tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagaryam, batungpal ko matinakam mo, ditidaga akas sa dilangit. Idam kadakam tel daw itoy, ti kanen mi ti patinayan ngal daw. Pakawanem dagiti utang mi akas met pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Dinakam baybayan nga mannugot iti sulisog, isalakan na kamket iti dakas. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, itdam si ayat takapyam kada kami. Babang ti tulong taasim, may lisikam kumay ti basol, kat may kanawa kami ti amin nariribok. Kabayatan nga rorayan mi, tinamnamaan mi ang kinagasat, ti ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kada kita apostoles, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapuganiak, titid ko kada kayo. Sana rigiti basol mi ti kitam, no rigiti pamati ti iglesyam. Ketika semayanuro ti pagayatam, ipaymo si asi, ti kapyakan panagkaykaysa. Sigang agbiag kanagari, tignanayin ngawan, tinggana. Tikapya ti apo kan kanayin kumangad da kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa. Kordero ti Dios ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan. Kordero ti Dios ang mangikat. Idam ka na ka. Kakabsat ko ito ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, ang mangikat karagiti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may karinga, may kakaniya, hindi may sala sa umapaimbag ton.
Agparintumang tayo para iti kararag tinay katlo apanggap. Diyos nga amami, imbaom mo ti anak mo dito lubong, tapno ipakdar natin na impagadamag ti panakaisalakan iti amin na tao. Ti maod iti sidong ti may sa pamilya iti panarabay kan panangayuan ni San Jose a panakaamana. Di makkel a makaayo iti imatang mo ken iti imatang ti tao. Manang nga si nga ama, dawaten mi ti isumatla a panangisalakan, ngayon pakdaar ni Apo Isus, ken tinamaan na panang salaknib ni San Jose. Tapno ti daytoy alubong a dinadael ti kinaranggas, kinadakes ken panagsagaba, nang nangruna iti nagraira a pandemya ti COVID-19. May kanawa kuma dagiti tattaom iti daytoy a virus, umimbag dagiti masagsakit, masalakniban dagiti frontliners, manipod iti panakaakar, ken iti panakaidasig. Ket babaan ti mayataday a panangaramat mi ti bakuna nga impay mo, babaan ti grasyam, agsardengan a maminpinsan dayti a pandemya. Punuan na kami kadi iti parabor mo, tapno kay kaysa kami kuma iti pamati akas anak mo, ket babaan ti panangtulad mi kadagiti galad ni San Jose, ipatag kanayatan mi ti tunggal maysa. May parangarang mi kuma iti sangalubungan, ti ayat na ngayabam kada kami, babaan ti na Kristiyan mo na pamati nga inawat mi, manipod kadagiti misyonero, kaning parabor mo kada kami, tapno iburay mi, iti kastagpaay amin ken ka. Dawati mi daytoy tinagan ni Jesu-Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Mangibaon ka, Apo. Kumararag tayo. Apo ornusam, ada kami amadamang agdalyasat iti baet dagiti aglabas sa banbanag dito'y daga, ay ayatan min dagiti nailangitan, ket ipateg mi dagiti banbanag adinto mapukaw. Agbanag kadi a pagimbagan mi, ti masansan na panakirangod mi kadagiti a misteryo. Dawati mi daytoy gapo kan Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo. Umuna-unay, aramiden tayo ti kiddaw ti arsobispado tayo nga maaramid ti special collection agpaay ti Immaculate Conception School of Theology. Daytoy ti major seminary. Maudi nga tukad ti ayan dagiti agsagsagana mamulmuli matubtubay nga agpadi. Paay tayo ti ayat tayo, suporta tayo. Mampay iti umay atawan 2022. Agbalinan nga duagasot nga tawan manipod di 1822 daytoy. So nga duagasoten nga tawan ni palubos ti Apo daytoy nga major seminary tayo. May palagip garod dagiti na dumaduma nga agmi-meeting ita. Agmi-meeting dagiti agsagsagana nga katulungan ang mangumunyon. Ti panakaysaad da into no bigat dito da simbaan nga agmi-meeting. Ta dito da para pa iti panagsanay da. Dagiti coordinator tagtutubo iti kada barangay. Agmi-meeting da dijay pastoral center. Dagiti talo nga barangay hermanos na saet ken nakagagaget da no makita yung anyaman dagiti adda itatay so da amin ti makin gapuanan Urnos, Dalos, Arcos, Urepe dati adventurate isu dati nangisagana. Dagiti talo nga barangay, dagiti dadaulo da, ti barangay council da, dagiti talo nga kapitan, ti nagaget ken napinget ngam umay. Severo dijay Kapitan Severio Bayugaw Weste, Kapitan Anthony Dita Lasod, Kapitan Tigabor Norte, sudati nagpapasnek Apo, indawluan da dagiti tattao da, kan dagiti dadaulo pastoral, kan dagiti agtutubo. Ada ababa nga panagkikinumusta kan panagmi-meeting, Mumbaling nga dito siro ti Sarpao nga meeting dagitoy talo nga barangay hermanos. Agtutubo dijay nga to dagiti agsansanay nga communion minister ditoy. Dijay matsango ti simbaan siro ti Sarpao dagiti talo nga barangay hermano. Into no malam ti manan aming nga magkipaset iti sinodo ken dagiti barangay pastoral council officers
kada barangay agdadakop dan tumat into no malam para iti panagmi-meeting kan nagiti araramid panagdagop tigadagiti sinodo. Ti siyam nga aldaw nga panagkarkararag novena 29 aging gana iti November 29 aging gana iti December 7 panagsagana iti piyesta ni Apo Santa Maria Immaculada Concepcion mabuyugan pa iti siyam nga aldaw nga seminar. Nagiti schedule mai-flash may kabilgi page tayo kanada papel umuna dagiti communion ministers nga maisaad kan agrinyo into no bigat dagiti manarawid into no martes ket into no uno sumangpet ti baro nga kadwa tayo nga Apo Padi then data kada alauna ti malam ginggana ti alas 3:30 seminar 3:30 novena alas 4 misa na isang sangin into no umay nga Domingo ta isunto ti Grand Marian Procession sa lang nagiti imahen agraman nagiti agtutubo nga mangi-live iti ladawan ti creativity da iparangda ti Apo Santa Maria nga patron iti barangay da. Ti Apo adda kuma kada kayo ti pawindisyon ti manakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa intayo iti ayat ken kapya ti Apo. Alpasen ti misa agawit tay asita ta kapya amin tayo ket naibaon amang ted ayat Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakura nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanin ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na kada kami, tapno si ka ti taraon ti kakakwami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, si katag nanayon amang ibabait kada kami.
Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, ket ituloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awatem ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisalak. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, agamitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agian kami Apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod no ken tutungil kami, at tuy ka masagan kami, O Apo. Kami tinatuma adiso, itanon ni ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni Madarabog nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasutuen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod maken tuloy kami, at tuy kang sasaganang kami, O Apo. Amin nasagot, irukumit ito't miklubo, inalintek, kinasanto, ken talinaay. Ikibay po na siyan ang mamati ti luto, palagayat ni ti para tao. Masuto et parabor, agyaman, agyaman kami Apo. Magkasuto et parabor, agyaman kami Apo iti binim. Misyon, kapit mo iti puso, di bagbagi misagot ni, naputukin kami, at tuy kang sa nami, O